Rov tom qab yus ncauj yus cev tom qab. Thaij qhov xa rau hlob Looj Mais. Tsaib Liam tus ua laj tod, tab lam no koj muaj qhov teb peg rau peb, ob leeg ob peb hnub teb tag ne ces ob leeg ua laj ua kiag peb hnub tag ne ces cas mob ces Hmoob lub kuj tom kawg ntau mus tom Hmoob kuv vais, peb tseem nyob ntawm Nyob deb deb thiab. Hlob thiab nej cov hlob cov tij cov me nyuam sawv daws paub li ntawd. Kwv, Ceej Pov li no mas Ceej Pov yog kwv, kuam neeg yog tij. Xeev Kaub tseem ua yog los qhov tau ua los qhov. Ua tag ne cov koj. Koj yog tus ua luaj, tsis yog? Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Txheej koj tus ntsuj yus ncauj yus cev rov tom qab koj tus. Hliav kwv, koj niag tso no hliav tus ua luaj, koj tso koj mas. Zoo seb puas tsis koob hmoov rau yus. Tsis zoo no, Lawv nyias qhov. Yog puab tsis no nws cov tsis tsis mas kub tag ti nkaus. Muaj, txais du lug mus. Tus twg? Tsev me hab yog. Tau koj li tim ni, ntau tau koj. Yog no koj yuav tsis khiav ces khiav los sis twb tseg koj ces khiav mas. Koj ces khiav mas. Koj tus tij laug tsis koob hmoov rau koj ces khaws nkaus. Tsis tso yus luag yus tav muab tso. Khiav mus khiav mus, txais mus kuv tas.